Hamuna saluhutna boru nami ate. Jadi jambar i, ala adong do songon jambar tu hamuna. Ba hupasahat hami ma, tung songon dia pe annon sibolon-bolon ni jambar na hupasahat hami tu hamuna. Uli ma rohamuna, sititik sigompa golanggolang pangarahutna. Tung songon i pe, ba tung godang ma pinasuna, di hamuna boru nami, mauliate ma, i do pasahat mangke, goari mangke. Annon pe bat do roha nasida, tatarlutung ma tu boru ni Ompu Mira, jalo hamu. Hamu. Iya, boru, oh, iya. Tatarlutung ma tu boru ni Ompu Atu. Boru ni Ompu Atu. Di ulaon na pinatupamuna sadari on, hami mansai las rohanami, jala ro do hami simatua ni borumuna, i ma simatua ni inanta si Resna. Oh, simatua ni inanta si Resna. Sada, sada. Laos i do angka rajanami di haroronami sadari on. Songon i ma tu parboaboaannami, annon pe huuduti hami angka hata na uli hata na denggan, masipaboa horong hami ma tu. Hami i ma di horja turun na pinaotmuna na taulahon sadari on. Jadi hami, ro do hami simatua ni borumuna, sian tano Aritonang, pinompar ni Ompu Roda. Olo. I ma simatua ni Ama Lani. Olo. Songon i ma nang Ama Rama. Tonang. Olo. Rap dohot ibeberemuna, dison do nasida. Huboan hami. Angka rajanami, tung songon i pe toropnami nian. Nuaeng di haroronami on, uli ma rohamuna rajanami, manjalo haroronami. Jadi, rajanami, manang na songon dia pe, sibolon-bolonna dohot pisang na tonggi, na huboan hami, na so na tarbaen hami rajanami, disomba ni adat dohot uhumnami. Rajanami, marsomba do hami di jari-jari sampulu, pasampulu sada simanjujung. Ndang sundat pudun ala so sangkut balia, ndang sundat uhum ala sibahen so sadia. I ma roha ni raja i manjalo siboan-boannami. Songon i ma tu boan-boannami. Mauliate. Adong siap sariba-riba bona ni. Di hamuna raja ni hula-hulanami, mansai las rohanami di ulaon na pinatupamuna apala sadari on, i ma di ulaon pomparan ni Ompu Pinggan na bolon i. Rajanami, dung huboto hami ulaon na pinatupamuna on sian simatua ni borumuna, ro do hami mangkalashon ulaon na pinatupamuna on. Rajanami, molo tung sai songon on di haroronami, ndang piga ibereng hamu. Rajanami, mansai godang angka ulaon na uli, ulaon na denggan, ba na marbagi do hami angka rajanami. Jadi molo tung sai annon songon i, songon somba ni uhum nami angka rajanami, las ma rohamuna manjalo di haroronami, las ma rohamuna manjalo di somba ni uhum nami, na naeng sipangkatahon nami annon tu hamu rajanami. Asa dapot ma songon dok ni natuatua, asa sitorop ma dangkana, sitorop ranting, rumput dohot bunga. Di pininta ni ulaonta sadari on, asi ma roha ni Amanta Debata. Torop ma hamu hulahula nami na marhahamaranggi, laos songon i ma nang hami angka borumuna. Asa tano Siboga ma hatubuan ni hau tampinur, marangkup dohot hau bane. Di hamuna saluhutna hulahula nami, Amanta Debata ma na mangiringiring, huhut ma antong hamu di bagasan dame. Rajanami, molo tung pe songon i sibolonbolon nami, didok natuatua do, ai godang indahan pe ni kalas nialashon, otik indahan piring siniup. Molo tung songon i pe sibolonbolon nami, somba ni uhum nami na naeng sipasahatonmuna, las ma rohamuna manjalo. Amang pardohot pargonsi, ala pasahathon somba ni uhum nami ma hami tu raja ni hulahula nami, baen damang ma gondang somba, gondang mulamula, gondang somba, laos padomu ma tu gondang liat. Disi ma i. Sombamuna, tarlumobi ma bona na so. Nami na ro sian Aritonang. I do. Dohot di hamuna na marhahamaranggi na tinitihumuna, i ma soal ulaon pesta sibir ni hulahulamuna manang simatuamuna, mansai las rohanami. Jadi pe di hita bona ni hasuhuton, nunga tangkas tangkas hita bege di haroro ni nasida. Wah, rade do hita tapasahat ma ulos tu borunta. Jadi di hamu boru nami, tu jolo ma hamu simatua ni boru nami, na sian Aritonang dohot na sian Simokkur. Tigorong ma di punguan ni angka raja dohot natuatua, na marlas ni roha. Dison hami jongjong sian Muspika Kecamatan Muara, jabatan dinas pendidikan, kepala desa dohot perangkat dohot BPD dohot sian partai di desa on. Partai. Jadi, nga dison hami nuaeng, angka amang, di hamu tarlumobi bona ni hasuhuton nami. Songon na mangalopi gokhon dohot joujoumuna. Jadi, otik nama sidohonon nami tu hamuna. Nga denggan nangkaningan tung basa uli, ulaonta i. Sai anggiat ma tutu. Hamu denggan, hamu tu joloan ni ari on, di hamuna pomparan ni ompunta, pomparan ni Ompu Pinggan hamuna. Hamu na matoras ma inna, baen tingki sopo di robean. Nga dipasangap hamuna nangkaningan, di marangkup saring-saring ni ompunta i, berarti bo. Dapot ma antong di hamu na uli dohot na denggan. Jadi, parsongon i ma jo hata sian hami, parsingot sibaen ni tangan nami. Songon silua. Tung otik so sadia pe, annon na boi tapatupa hami. Las ma rohamu manjalo, di hamuna bona ni hasuhuton nami. Baik, terima kasih kepada keturunan sian pihak pemerintah masuk hami na mandok hata on ate. Kepada seluruh turunan Ompu Pinggan yang hari ini berkumpul, bertemu, melakukan suatu pesta las ni roha, ate. Pesta las ni roha di kampung halaman. Kebetulan, maaf, kami sendiri yang hadir dari unsur pimpinan kecamatan, Korami, Kapolsek, mungkin ada salah, apa ini, salah penafsiran. Besok mungkin menurut pemikiran mereka acara ini, sehingga mereka tidak hadir pada hari ini. Jadi kami dari pemerintah Kecamatan Muara beserta seluruh pemerintah desa dan partai mungkin hadir ya, Partai Demokrat. Pertama, menyampaikan ucapan selamat, sukses dalam pesta hari ini, pesta simin mokal panangkokhon saring-saring ni ompunta ate. Yang kedua, sebuah keindahan mungkin di tempat ini, di kampung halaman kita ini, yang mungkin akan menjadi catatan di hari-hari mendatang adalah kebersamaan, kebersamaan. Apa pun ceritanya, pesta ini terwujud karena awalnya bersama-sama. Ketiga, ada yang kami catat. Kalau biasanya pesta seperti ini nuansanya pesta adat, namun sebelumnya kami lihat pomparan ni ompunta, Ompu Pinggan sudah melakukan sebuah, apa namanya, pembangunan yang bermanfaat di kecamatan, di desa ta on ate. Antara lain porlu ra botoon ni masyarakat, para hadirin di tempat on, bahwa mereka ini sebelumnya sudah melakukan gotong royong pembangunan jalan. I do ra na boi masuk motor tu hutanta on ate. Mauliate, itulah sebuah karya tangan dari pomparan Ompu Pinggan. Yang keempat, di masa mendatang, mungkin rada pesta songon on baenonta. Coba jo desain hamu di pangarantoan, molo adong kebersamaan, kesatuan pikiran, kesatuan tindakan. Marpesta huta hita dua. Sian on do hita lain, sian on do hita berkembang, sian on do hita mencari, berkarya di tempat perantau. Bagaimana kita marpesta huta, membangun hutanta on ate. Apakah itu membangun jalan, penerangan, dan saluran. Bisa, bisa. Jangan kita, apa namanya, berada di atas kebiasaan, ya. Bisa saja kita mendesain pesta na bermanfaat. Alani aha didok hami songon i? Kan sudah sukses, sudah semua sukses pomparan ni ompunta on ate di pangarantoan. Huboto hami di satu persatu. Bahkan molo sai pesta on haduan, yakin do ahu boi rencanahonmuna i ate. Angka intelektual do on. Na godang do angka di swasta on, angka parkelapa sawit on ate. Pikiran satu, tindakan ate di masa mendatang. Bersatulah ate. Bersatulah. So tung adong sai pesta on, adong, jangan, jangan ate. Bersatulah, kesatuan pikiran. Tunjukkanlah bahwa pomparan ni ompunta nga godang tapasupasu di pangarantoan marhite pembangunan na bermanfaat tu kehidupan sekarang dan kehidupan mendatang. Itulah harapan kami sian pemerintah kecamatan. Songon las ni rohanami, sadia pe nangkaningan na baenonnami, molo ate secara materi, batu siamu ma di huta, di hutanta on ate. Ndang adong dison aktivitas na parhok hepeng ate. Sahali nai hami sian pemerintah, segenap pemerintah kecamatan dohot desa menyampaikan sukses, selamat pesta tahun, dan bagi generasi pomparan Ompu Pinggan sukses mencapai angka cita-cita di masa mendatang. Antong, godang nama ite, pasahathon songon las ni rohanta, las ni rohanami ate. Iya. Iya. Pemerintah setempat, suang songon i nang Muspika, dohot jabatan dinas, dohot sian Partai Demokrat nangkaning. I do pemerintah setempat, dohot BPD-na. Jadi di siala ni balga ni rohamuna na ro songon igokhon dohot joujou ni bona ni hasuhuton. Rade rohamuna, alani mansai las rohanami. Tamba ni muse dipasahat hamu songon sidua na godang i, i ma marhite materi na pinasahatmuna. Dohot tamba muse songon hata ni Muspika na naeng mandorong, tarlumobi ma huta bona dolok on. Sai anggiat ma tutu diparrohahon bona ni hasuhuton, tarlumobi pinompar Ompu Pinggan. Dapot ma na sinangkap ni roha ni, tarlumobi ma amanta Muspika. Jadi siala ni balga ni rohanami, hami pe sian bona ni hasuhuton, Ba, tama do ro hami manomba-nomba hamuna. Amanta Muspika, pemerintah setempat, BPD-na, suang songon i nang sian Partai Demokrat. Songon i ma jolo pangidoan nami tu hamuna. Dipe di hamuna, pargonsi nami. Ala nunga manortor pemerintah setempat dohot Muspika nami dison dohot anggota BPD-na sian Partai Demokrat. Baen hamu ma gondangna. Pemerintah setempat. Pemerintah setempat. Hoyo, jo ma tu barangkap ma. Jo ma tu Muspika. Adong dope, so hugoari hami. Di hamuna na huhaholongi hami, pomparan ni natua-tua i, Ompu Pinggan Siregar. Di ari na uli on, marlas ni roha hita saluhut. Nang hamuna pomparan ni ompu i, nang hami pe, sangka na niundangmuna di ulaon las ni roha di bagasan sadari on. Di hamuna saluhut pomparanna. Pasti hunilai hami, adong do di hamu sada kesatuan sian awal marsian mamungka hamu bangunan ni tempat ni natua-tua i, sahat ro di pin saonari dipestahon hamu di bagasan las ni roha. Hubereng hami adong sada di roha. Ala hami na mangkatai on sian huria, tontu hata ni Debata do sihatahon nami di hamu. Na tarsurat di 2 Tesalonika, bindu 3, ayat 13. Ayat on na baru di on tadi.